If you were to ask most parents what are the three components that make a good school, you'd likely hear excellent teachers, great academic success and a varied curriculum. But how do you make that leap from not just a great school but a superior one that can develop benefits and integrate with the wider community? I'll give you a clue, and I hope you're sitting very comfortably, for it's been a very bumpy road in getting here, and it started some time ago. Ladies and gentlemen, I give you the ISE Fine Arts Centre. The ISE International School was founded in 1994 to serve the growing number of professional families living and working on the Eastern Seaboard. The idea was to make it a family school. They didn't want to be the biggest school in the region, but a school where each child is well known by their teachers, the support staff and the administration. It offered an American-based curriculum for students from age 3 through high school graduation. They are fully accredited by the Thai Ministry of Education as well as the Western Association of Schools and Colleges from the United States. Way back in 2007, ISE was at the peak of over 400 students and had become quite crowded, and that was the initiation of the long-range plan and the then vision and proposal of a new auditorium. But with all kinds of obstacles from economic downturn, political turmoil in Thailand and ISE financial constraint, the project then had to be delayed, but the ISE team never stopped dreaming, and that dream became a step closer to reality in April 2012 when the Life Image company submitted a design of the Fine Arts Centre that had greater feasibility to actually being started. It was a bold plan. The centre would contain a state-of-the-art theatre with 306 seats, a large music classroom, rehearsal rooms, dance studio, drama area and art studio. Additionally, they wanted to have an art exhibition area, a large conference room and a tea garden and cafe area. I'd like to welcome all of you to the groundbreaking ceremony for our ISE Fine Arts Center. I keep saying new Fine Arts Center, but actually it's going to start today. This could be one in a lifetime, especially for me and Rob. Okay? So we'll try our best to make it happen. First pile's in, let's get the rest of them done. As this will be the new pride of ISE, Pattaya City and the Chonburi province will proudly add these facilities. This project, let me tell you, is a dream coming true. Me and Rob, we've been together more than 10 years, battling up and down, whatever. But in one common dream is we're gonna make this happen, no matter what, no matter what.
This is week 35. Yeah. Where we are seeing it now, and things been moving. And why don't you come with me? Take a look at it. This is the main area where the whole auditorium here will fit 306 seats. Okay. And that will be divided into three sections. There will be a first 6 row, and the middle 5 row, and the last 6 row. And each row will contain 9 seats on the left side and 9 seats on the right side. That adds up to be 306. This is where we're the fun part. Controls room. State of the art with the sound and lighting and computerized system. Gonna be just like in the theater. This building we have used about 1 million kilos of iron, approximate, and 2 million kilos of cement all together. Like quite a bit, as you can see. Plus, you string the 2 walls together. Okay. And with later on, we will have a cover up with a 2 layer of ceiling. This is a good opportunity to see how the groundwork is being done. Actually. So Charlie, completion date, when does the show start? When does the show start? Okay, I'll tell you. Totally complete should be done by February. Okay, so we stand here now approaching November. 2 more months. The challenge is set. You got it. You talking to whom? Talking to me? Yeah.คือเริ่มต้นด้วยตัวสภาพไซส์เนี่ยที่มีลักษณะเป็นคอนทัวร์ที่มันราบไม่เท่ากันเนี่ยเราต้องการตัวดีไซน์ของตัวโครงการเนี่ยนะครับให้มันกลมกลืนไปกับตัวภูมิประเทศก็จะเห็นว่าเป็นเส้นเฉียงทั้ง2เส้นนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเป็นตัวสภาพตึกที่มันกลมกลืนกับสภาพหมู่เขานะครับแล้วก็ให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใครที่เรียกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรายังมีตึกเดิมอยู่ด้วยเราต้องดีไซน์หลายๆอย่างเนี่ยเพื่อให้รับกับตึกเดิมด้วยทั้งสีทั้งฟอร์มของหลังคาแล้วก็จังหวะของโซลิดกับวอยต่างๆเพื่อให้ทั้ง2ตึกนี้กลมกลืนกันแล้วก็เข้ากับภูมิประเทศได้อย่างดีที่สุดแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นในตัวโรงละครที่เราต้องการให้มีการประหยัดพลังงานเนี่ยการดีไซน์ฟอร์มต่างๆเนี่ยจึงทำให้มันอีโคโนมิกที่สุดสำหรับกรอบรูปพื้นที่นี้เพื่อให้ประหยัดพลังงานครับหน้าที่ของผมคือตรวจรับงานแต่ละส่วนที่งานทางผู้รับเหมาทำเสร็จแล้วก็ได้ส่งงานทางออเนอร์ต่อครับเป็นงานเล็กที่เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับฟังก์ชันต่างๆที่เราออกแบบมาตรงนี้เราจำลองจากโรงละครขนาดใหญ่ทั้งหมดเข้ามาเลยเนี่ยแล้วสิ่งที่ทุกท่านที่หวังได้พบในอาคารหลังนี้คือฟังก์ชันที่ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนโรงละครใหญ่ทุกประการเป็นความกลมกลืนระหว่างของอาคารกับสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งถังน้ำแชมเปญแท้งเนี่ยที่มันบางคนเขาอยากจะเด็ดออกอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ทำให้มันมีการเคลื่อนไหวของตึกให้เข้ากับตัวอาคารแชมเปญแท้งแล้วก็ให้มันท้าทายคือเด็กมาแล้วต้องตื่นเต้นในออดิทอเรียมแห่งนี้ต้องตื่นเต้นเริ่มจากงานฐานรากมาเลยนะฮะตอนแรกเนี่ยที่ทางผู้ออกแบบเขาออกแบบมาเป็นเสาเข็มตอกอ่ะทีนี้ด้วยปัญหาอุปสรรคก็คือว่าไอ้พื้นที่บริเวณแถวนี้มันเป็นค่อนข้างจะแข็งตอกเขาดีไซน์ไว้เข็มลึก6 เมตรปรากฏว่าตอกได้ประมาณ3 เมตร 2 เมตร 3 เมตรก็หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากโครงการหอประชุมเรียนนานาชาตินะครับก็คือเป็นผู้วางแผนนะครับเรื่องของระยะเวลางานก่อสร้างนะครับเป็นผู้ดูแลเรื่องของคุณภาพงานก่อสร้างนะครับบริหารจัดการงานก่อสร้างให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดของทางบริษัทที่คาดหวังไว้นะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณที่ต้องดูแลด้วยครับFinally, here it is. After about 430 days, me and my staff and my colleagues have been working together. We have done the building of ISE Fine Arts Center. This is Rob Bruin signing in at the Fine Arts Theater at
ISE International School. Can you hear me? You okay? Everybody? We have one of the best lighting and sound system throughout this entire theater, and provided by Mahajak Enterprise Company. For these occasions, we would like to say that thank you very much to everyone that been involved. It takes not only 1 or 2 or 3 contractors just like anybody else, but it took 17 contractors for me. I really need to thank the people that actually were out here day after day after day. Those people, the architects particularly, did an outstanding job designing not just a theater facility and a fine arts center, but something that's good for schools, something that we can use here. Also, steel company, the aluminum company, and of course, Kun Charlie kind of riding herd over the entire operation. I particularly would like to mention Kun Tima, who's in our business office, who was the clerk of the works, keeping track of everything, and by far Kun Samporn, our maintenance and engineer guy. He's worked more than 400 days without a day off, and hopefully once we get this thing opened in May, he can take some time away. It's taken us, I will say, a bit of time to get this done, but personally for me, this really completes the master plan of our school and allows us to offer a variety of programs to our students and to their families. And it's really a dream come true.